the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, the Son of the living God, lead us, Father, by the Spirit. Egameni likaJesu. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Let's clap hands for the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ni ngivuselela abangcwele egameni likaJesu. Ngivuselela abakhethekile namuhla egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Asishayele tandla ukuthi sikhona namhla eLiving Christian Church namhla egameni likaJesu Kristu Nazaretha. Namhla uNkulunkulu lo menjalo akashintshi. Ukhona nguye itolo nguye namuhla nguye naphakathe. He's the same yesterday, today and the future. Egameni likaJesu. Yes Lord. Namhla ngikukhuluma ngesihloko sami sithi Ichabod. Ichabod. Hallelujah. Ichabod. Kusho ukuthi it means the glory has departed from Israel. The glory has departed because of the ark of God has been captured. The glory has, de has been departed. Lokusho ukuthi lingathi imula yasimakathe seyikhweshile. Amen. Ikhweshile kubantu ingathi imula yasimakathe. Ikhweshile kubantu ingathi imula yasimakathe. Ikhweshisa timo, ikhweshisa tintfo lesitentako sibantfu. Ikhweshisa sitono ngoba simakathe akahlali la ngigqole khona. Egameni likaJesu Kristu Nazaretha. Amen. uNkulunkulu lo menjalo uNkulunkulu lohlala la kuhlobe khona akavani nesono even Jesus he came in this world kuthiwa akonanga ngithi kuphela that is why we need to always repent egameni likaJesu we always repent Amen. oh Jesus Ichabod the ark of God represent the presence of God hallelujah Amen. Which means nakuthiwa nje le ngathi mina simakathe seyikhweshile ikhweshe ukuthi kuthiwa the ark of God had been captured so kuthethele ngathi imula simakathe ayisekho kunemphongolo wesivumelwano the bible says kwakunemphongolo wesivumelwano and then ngekuhamba kwesikhathi kuthiwa nawufunza those biblical history nawufunza kuthiwa le mpilo ekhona namanje ema-Israyeli namaFilistine ikhona yayikhona kusukela kuthiwa yayikhona kusukela so ama-israyeli nakaphuma egibhithe afike abefike ashaye lamanye amave ngoba unkulunkulu bekawanikile into ke naseyinikwe nawunikwe unkulunkulu yakho haleluya oh jesus kuba ke nema-advantages kuba khona shothi kuba nebuhle bekuthi the presence of god is there kuba nema-advantages ukuthi emandla kaNkulunkulu akhona iglory kaNkulunkulu ikhona kuba nema-advantages ekuba khona kwemphongolo wesivumelwane kuleyo ndzawo kuthiwa kwahamba sikhathi kwahamba sikhathi kwahamba sikhathi kwahamba sikhathi lapho khona kuthiwa even nempristi lomkhulu lokunge-eli kuthiwa wase uyashona uyahamba uyasweleka ngalaba magama he died the priest Eli died why ubulawa yini umpriest omkhulu ubulawa yini umpriest omkhulu na ufunda leli hallelujah ngivulele first Samuel chapter 4 first Samuel chapter 4 so even the priest Eli died after finding out the ark of the covenant of the Lord is taken lo mphongolo wesivumelwano saNkulunkulu lo mphongolo bowumelele uNkulunkulu ukuthi the presence asimakathe kuthiwa nyane wanele kuva lawo magama lawo wase uyashona Amen. Ngoba simakathe akahlali la kungqole khona kuthiwa ema-Israyeli ona phambi kwaSimakadze then kwase kwentekani kwase kwenteka ukuthi nakasa onile uyakhwesha Simakadze so the presence of God iyakhwesha so ukuthi ngetinto ngetento tethu Simakadze uyakhwesha kithi how I wish the church Living Christian Church how I wish the church ningahlala kuSimakadze lingakhweshi kuye ngoba waze wakhwesha Simakadze kube sekuba khona nema attack Amen. Hallelujah. Amen. Oh yes Lord. Kuthiwa i-question ithi ke why lo priest ashone? Why the, the priest Eli died? Why? It's because he knows without the presence of God there is no life. Bekade ukuthi nasangekho simakathe kude impilo. Amen. Wakhwesa simakathe kumuntu, wakhwesa simakathe kumzalwane, wakhwesa simakathe esontweni, wakhwesa simakathe ebandleni. When the presence of God is not there inside the church, the church is doomed. Amen. When the presence of God is not there in your life, in your family, at home, ngingabangekho sibakathe lelo khaya lelo lifile. Amen. Oh Jesus. First Samuel chapter 4 verse 10 siya ku 22 siya ku 22. Ngifunzeleni ngale Swati version. Just read in Swati version. Randa kataka parakata. Rando kositaka. First Samuel 4 verse 10. Verse 10. Yes. Ngakho emaFilisti alwa. Ngakho amaFilisti alwa alwa nema-Israyeli. Kanjani alwa nema-Israyeli amaFilisti qhubeka. Ema-Israyeli ehlulwa. Ma-Israyeli ehlulwa. Qhubeka. Kwaba nguleyo ndvodza yabaleka yaya ku- yaya kutivumbeka ethendeni layo. Amen. Kwaba nekubulawa lokukhulu. Ngoba nekubulawa lokukhulu which means there was great slaughter. There was great slaughter inside the Israel territory. There was great slaughter. So kwaba nekufa kwama kwamasotha kaIsrael. Kwaba nekufa kwama-Israyeli kuleyo ndzawo. Leni is because the presence of God is not there. Amen. God baba siyabashiya. Qhubeka. Kwafa emabutho ema-Israyeli labengu-30,000. Oh, qhubeka. Libhokisi lesivumelwano saNkulunkulu lafunjwa. Libhokisi lesivumelwano, the ark of the covenant of the Lord has been captured. Amen. Lase liyathunjwa. Qhubeka. Nemadvodzana a-Eli omabili boHofni naFinehasi abulawa. Hophni and Phineas died. So abulawa. Lalela, yini the ark of the covenant of God? Yini lelibhokisi lesivumelwano? Belimelele bukhona basimakadze. Amen. Belimele bukhona basimakadze kuleyo ndzawo. Ngaleta khathi bekusebenza lelibhokisi lesivumelwano. So ukuthi naleli bhokisi lesivumelwano kwakunemithetho ke leli bhokisi lesivumelwano ukuthi liphathwa bobani. Belingahambi liphathwa. Kwakunemithetho futhi leli bhokisi lesivumelwano ukuthi libukwa bobani. Akusile ukuthi wonke umuntu uhambe uyaliphopola ukuthi nani la ngekhathi. Amen. Oh Jesus. Oh, qhubeka. Verse 12. Verse 12. Ngalelo langa lomunye wesive sakaBhenjamini wabaleka emphini waphuphuma eShilo. Lalela kusuka elinye lisotsha kulesive samaBhenjamini laka-Israyeli liyabaleka le empini selibonile kusekwendekeni liyabaleka selibuyele emuva le la kunempristi Eli khona. Amen. Qhubeka. Timphahla takhe asatidzabulile anelutfuli enhloko. Yo, qhubeka. Verse 13. Verse 13. Kwathi asaqhamuka nje nango Eli ahleti esihlalweni sakhe ngasemgwaqweni. Kuthiwa Eli bekahleli esihlalweni sakhe ngasemgwaqweni. Nangu Eli uhleli esihlalweni sakhe njengempristi lomkhulu. Amen. Oh Jesus. Oh yes Lord. Qhubeka. Abheke elikhalweni ngobe inhlitiyo yakhe yayincanekile ngelibhokisi lesivumelwano. Lalela Eli washo no the Holy Spirit was telling Eli ukuthi there's something wrong. The Holy Spirit was telling Eli ukuthi lalela kune Yesu uyacabanga ukuthi kunebhokisi lesivumelwano so ucabanga ngalo ucabanga ngalo ucabanga ukuthi lokhu lokumele siphakathi ngabe kuphathe kanjani nangabe silinyethwa kanjena live la-Israyeli lihlula amaFilisti kabuhlungu kanjena because alikenti kahle kusimakathe lalela kunetintfo letentekako in this country because asikenti kahle kusimakathe simakathe sometimes uyasibukelela not because kulesinye isikhathi sisuka but liqiniso lithi sisuke singakenti kahle kusimakathe Amen. That is why simakathe bezwasibukelela some of the sins some of the curses some of these things lama attack lamanye batfolako is because sometimes asikendi kahle kusimakathe Amen. next verse qhubeka Sathi nje lesigijimi sisangena emabaleni elidolobha oh sabe silandzisa ngaloko lokwase kwentekile. Lidolobha lonke lathi Lalela sigijima asimani sigijima nje kuthiwa sasijatshukwe impahla kuthiwa sasinelithuli sibuye empini sibuya siyagijima nokugijima lokukhuluma ukuthi kwentekani asikhulumi ngoba kumnanzi sikhuluma siyakhala sikhuluma sibuhlungu sikhuluma sisetinhlungwini ngentela naso siphambanatiwe ngaphambana ngesikhali noma sagwazwa ngentela but kuthiwa sasigijima safika lela bakhona lela kunema-israyeli khona ahleka khona le bekunempristi khona kuthiwa lama-israyeli bekasuka empini lona bekalempini wabuya tela si-report Amen. oh jesus qhubeka Verse 14. Eli wakuva lokukhala, wabuta wathi, Kukhalelani kangaka? Lena bude Eli is because lokuthi ever khala Eli kuthiwa besamdzala kakhulu the priest Eli enayi kuthiwa besamdzala kakhulu bese angasaboni kahle emehlweni emehlweni akhe besadini. Amen. Qhubeka. Lesigijimi seda safike satshela Eli. Verse 15. Labe neminyaka lengema-98 ukuthi nemehlo akhe abesangaboni. Verse 16. Lesigijimi satshela Eli sathi, Ngiphunyile emphini khona lamuhla lokhu. Ngabaleka ngita lapha. Eli wabuta wathi, Kwenteke kwenteke njani ndvodzana yami? Verse 17. Lesigijimi samphendvula sathi, Ema-Israyeli ahluliwe emphini. Hey. Ubuta umpriest ubunya lesigijimi lelesibuya lempini. Kwentekeni wani lo msindo lo kwentekani? Uyachaza ukuthi ama-Israyeli ahluliwe. MaFilisti qhubeka. Ema-Israyeli ahluliwe empini ehlula ngemaFilisti. Amen. Emabutfo akithi abhujisiwe kakhulu. 30,000. Emadodana akho boHofni naFinehasi. Lalela, sebayamchazela kuthiwa nebafana bakho mpristi omkhulu, Hofni and Phineas bafile. Amen. Lempilo. Ungibabona abafana, how will be your reaction? Uyawureact uthini na uva ukuthi abafana bakho lababili bafile? Amen. Utayiva le pain. Uyohlala ungabuva buhlungu. Amen. Sometimes sitawubona sitawubona kuhle kwetembethe ukuthi lo buhlungu sekuqale buya operate. Amen. Qhubeka. Nelibhokisi Next verse. lesivumelwane saNkulunkulu selikhonjiwe. The ark of the covenant of God has been captured. Sho ukuthi nelibhokisi lesivumelwano selithunjiwe. Le bekasolo eh, umpriest Eli azidla ngalo, acabanga ngalo ukuthi kuhambe kutawendekani. Qhubeka. Wathi nje lo muntu kube aphathe libito lelibhokisi Oh Jesus kuthiwa wathi nalaphasa nje imiso bekahleli phasi bekahleli phasi esitulweni sakhe ahleli esitulweni wanele nje kuphasa igama lelibhokisi kumele silithunjiwe kwase kuntekazi Amen. Eliwa wasinyova esihlalweni sakhe lesi sasiseceleni kwelisango. Washumbuka intsamo wahamba ngobe abesamdzala kakhulu futhi asindza. Abesahole sive sema-Israyeli iminyaka lengema-40. Oh ugcine 22. Verse 19. Malukatana wa-Eli umkane Hefenhasi Yebo. labe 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 satephele bhutane wathi kube eve ukuthi libhokisi lesivumelwano saNkulunkulu liphunjiwe nokuthi uyisetala kanye nendvodzana yakhe sebafile. Lalela kuthiwa kwakune bekunamalukatana wakhe lokusho ukuthi kwakunamakoti. Amen. BekungaFinehas. Umka umkaFinehas. Lo umbala eh, umbala eh kusho ukuthi kwakumakoti makoti wempristi omkhulu okungu-Eli kuthiwa bekade ethwele sekududane kakhulu ukuthi angabeleki. Egameni likaJesu uNkulunkulu namuhla nali bandla lakho simakathe sometimes labanye nkosi sebakududane ukuthi bangabeleka kepha wena uNkulunkulu ngoba uyabona esihlalo sakho sebukhosi kunebantu abadudane ukuthi bangabeleka tinto tabo kunebantu abadudane ukuthi bangathola tibuso tabo kunebantu abadudane ukuthi bangathola sibuso sabo ngoba kunetinto uNkulunkulu akunika tona lesinye isikhathi uyatisebentela lesinye isikhathi you fasted ufastile wathandaza wenteka konke but dudane ukuthi fall but nayi indzaba Sekhweshile sekhweshile ikhulelo yaNkulunkulu. Khweshile simakadze kuwe. Lesakhweshile simakadze kuwe bese bese sakhona ifona letini. Amen. Jesus. Qhubeka, 22. Wasikwa wasika ngemihelo wabeleka khona lapho imihelo yamehlula. Lalela kuthiwa lokuhela wahela ngesikhathi sengafiki sakhala ngesikhathi sekuhela. Waheliswa ukuthi uva ukuthi indvodza yakhe seyifile. Asakhathele ukuthi indoda yakhe ifile, weva ukuthi babetala wakhe so ufile. Weva ukuthi isikoni wakhe so ufile naye. Weva ukuthi kufe amadvodza la 30000. Weva ukuthi amaFilisti asawuthethe lo mphokolo wesivumelwano. Uyathi bona tonke intfo leti ukuthi abengahlali vele singaphumi lesisu. This is painful. Let me tell you today. Sathane uyakuletha uyawaletha ama-attack. Uyawaletha ama-attack. Uwalethe njani Sathane ama-attack when the presence of God is not there? Nasekungekho uNkulunkulu empilweni yakho bese Sathane awaletha ama-attack. That is why kunebantu labasi bangaphuma esontweni bangasathi esontweni then Satan will attack them. Why? It's because the presence of God is not there. Amen. Cecela 22 uye 22. Verse 20. Wathi wathi nakasatawuphuma umphefumulo wakhe. Oh Jesus. Labafati lebabambelekisa bathi ungajabhi sewubeleke umfana. Kodwa noko akazange abaphendvule. Oh. Akazange abanake noma Because bese kude mandla. Amen. Laba laba- bomake bayi understand into ngisho ukuthi bese kubabetela amandla ngoba suka sa exhausted lamandla. Qhubeka. Wetha lo mfana libito wawetha lo mfana libito wathi ngu Ichabod. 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 That means the glory has been departed. The glory has departed from Israel. The glory has departed from LCC. Amen. Qhubeka. Inkhatimulo isukile kaIsrayeli. Inkhatimulo isukile LCC. Inkhatimulo isukile ekhaya lakho. Inkhatimulo isukile ekhaya kini. Inkhatimulo isukile emndenini wakini. Ngoba nasekungekho simakathe kusuke sekusuka inkhatimulo yasimakathe. Amen. Qhubeka. Ngenxa yokuphunja kwelibhokisi lesivumelwano saNkulunkulu nangekufa kweyisetala nekwendvodza yakhe. Verse 22. Wathi inkhatimulo isukile ka-Israyeli ngoba libhokisi lesivumelwano saNkulunkulu lase lifunjiwe. Ngoba libhokisi lesivumelwano saNkulunkulu bese lifunjiwe. Libhokisi limelele glory yasimakathe. Leli bhokisi limelele limelele simakathe. So ukuthi nalamhla nalapho libhokisi ukuthi ukhethe Jesu. Amen. Bhokisi lesivumelwano ukhetha Jesu. Amen. When you choose Jesus, it's like you are walking with the ark of God, with the covenant of God. Uhamba nesibhokisi sesivumelwano. So now ukhethe Jesu, kuyafana ukuthi the glory is always there. Amen. Ngoba lokuthi abakhethe Jesu, kukhona bakhona kubona amandla kaNkulunkulu. Noma lokuthi abakhethe Jesu, kukhona abantu ovikeleka in every attack. Egameni likaJesu Kristu Nazareth. Amen. Let's clap hands for the Lord. Kuthiwa lahlala libhokisi esivumelwano alithunjiwe ngoba ngishilo ngathi nakunasimakathe kunema-advantages nakunasimakathe but asakhweshile kuba nama-disadvantages Amen. kuthiwa emafilisti alithumba libhokisi for 7 months lihleli le kumaFilisti sho ukuthi lingasekho kuma-Israyeli leli bhokisi sivumelane sebalithethe emaFilisti asalithethe ahamba nalo nawa mind you akahati umthetho akawati umthetho waleli bhokisi sivumelane ukuthi lentiwa njani Amen. Oh Jesus. First Samuel 6. First Samuel 6, chapter 6. The presence of God is the key factor in our life. Look how God blesses people. How God curses people. Lalela. Ubuka ukuthi uNkulunkulu babusa njani abantu. Amen. Ubuka ukuthi uNkulunkulu ba uba ubaqalisa njani abantu. Amen. Kuthiwa ama-Israyeli ama-Philistine athatha le mphungo yesivumelwano ahamba nayo ngedolobha ngedolobha ku-five amadolobha bo-Asdodi baqhubeka bahamba nawo bahamba nawo bahamba nawo laba leyo madolobha lawo laba bafika khona lifika khona because belifike libulale abantu Amen. libulale amaFilistine ngoba awadi abawadi lo mthetho bona abantu labo nkulunkulwana babo labo bakhontako hhayi lo nkulunkulu esimkhontako lo nkulunkulu wa-abrahama lo nkulunkulu wa-isaac lo nkulunkulu wajakobe Amen. our god Yes Lord. Nanamhla uNkulunkulu lo menjalo. Amen. Kuthiwa leli bhokisi lahlala lena lahlala libhokisi lana for 7 months so balisuse town to another town from this town to another town nalifike lihlala another town to another town five madolobha nalifike lelo dolobha lifike libulale abantu gulisa abantu libulale abantu Amen. ngoba wathi lo mthetho uyayiphosa lapho ema-israyeli avalele because uNkulunkulu ngekona kwethu ngesono sakho ngesono sethu ngesono selive ngesono semndeni wakini uNkulunkulu uyakhwesha ngasho ngathi there are three kinds of sins number one is the personal sin sono sakho sono sakho wedwa wedwa hayi nalomunye Number 2 lesinye sono sono sendzawo sono selive territorial sin lokhu ngikhuluma nje they are killing young ones kwenzeka around Swaziland sono selive in some countries kubulala umuntu is normal In some countries, you that you are killing an animal. Amen. It's a sin. You cannot kill. Umuntu, because umuntu wasimakathi. Amen. Kuthiwa number 3, lesiya sono, lesiya sono sesono sefamily yakini, background or bloodline sin. Tonke leto letintsatfu letibalako leti tiyabanga ukuthi simakatsi akhweshe siyabanga ukuthi iglorious simakatsi ikhweshe empilweni yakho tiyabanga ukuthi iglorious simakatsi ikhweshe ebandleni tiyabanga ukuthi iglorious simakatsi ikhweshe eveni egameni likaJesu when you read history kuthiwa when you read history you will ask yourself why i-america ibusise kangaka when you read history you find out ukuthi when they when they are starting america kwabitwa simakathe kwalintwa i-altar kwabitwa simakathe because kuyakhantsha lokho you cannot build a home laba sitawakhe emakhaya nje you cannot build a home and then you build a home wena zathi inyanga usetobethela let me tell you already close mouth yakhwesha lelo khaya Amen. When you read history kuthiwa kwakhiwa i-America lelive lase-America kuthiwa kwathandazwa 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 kuSimakadze lo Nkulunkulu lesimkhontako wa-Abrahama. Amen. Oh Jesus. Read for me. First Samuel 6 verse 1 to 3. Oh, rakatha kuthiwa le mphongolo sifana sowune Philistine sowune Philistine kuthiwa ama Philistine usuku you read stand up and read kuthiwa siwa le mphongolo sifana saba discover ukuthi no siyaphela siyaphela sithethwa yini siyaphela qhubeka just read verse 1 to 3 yes Kwathi ngesikhathi libhokisi lesivumelwano saSimakadze liseseveni lemaFilisti, tinyanga letisikhombisa. Verse 2. EmaFilisti abita baphrofethi netangoma athi, Sitakwenta njani ngaleli bhokisi laSimakadze? Lalela, lalela, let me tell you the truth. Phela these people they bakholelwa kakhulu empitangomeni babakhola kakhulu etinyangeni bakhola kakhulu kulababhulayo sebayabuta ukuthi lokhu siphela kangaka siqedwa yini siqedwa yini lokhu siphela kangaka Sibangela yini ukuthi bantu bafe nabafika edolobheni thatha umpholo esivalelo ubeka i-asdod thatha umpholo ubeka lenye idolobha thatha umpholo esivalelo bonke la madolobha bayafa abantu qhubeka next verse qhubeka Sitsheleni ukuthi sitalibuyisela njani endzaweni yalo. Verse 3. Baphendula bathi, Nanilibuyisela leli bhokisi lalo Nkulunkulu wema-Israyeli. Ningaqali nilibuyisele emuva ni emuva. Libhukita lodwa. Hey, uyabona lokho bantu. They know very you see Sinemaswati, we Christians we are failing to understand the spirit realm. Amen. Siyahluleka nasenza le nto kamoya. These people they know ndoda kamoya. Whoever bathi kuyabatshela kwetinyanga, kuyabatshela kwetangoma ukuthi hey when you are returning this ark, this covenant of the ark of the covenant of God, don't return it empty. Amen. Yayiva lento? It mathi kuyayithatha nokuyibeka njengoba exactly. Now the ark of the Lord was in the country of the Philistine 7 months. Verse 2. And the Philistine called for the priest and the diviners and saying, What shall we do with the ark of the Lord? Tell us how we should send it to its place. How we should send it to its place. Amen. Verse 3. So they said, If you send away the ark of the Lord of Israel, do not send it empty, but by all means return it to him with a trespass offering. Then you will be healed and will be known to you why his hand is not removed from you. Amen. Qhubeka. Same verse, yes, verse 3. Nikotama ngawo onke emandla enu ukuthi nilibuyisele ngomnikelo welicala. Mnikelo wecala. Which means Amen. we are understanding now. Now they are using the modus operandi yaNkulunkulu, the operation yaNkulunkulu. Ukuthi kunemnikelo loba welicala. Amen. Ngeke kuqinisiwe abantu basevele. Siphile kunikela kusimakazi ubonile usubonile uneqala Amen. you fail. Kude nje umdlalo ngakamuva wathi mfundisi ndawunikela nangumnikelo nangeliqala. Ngento eliqala kusimakazi. Angeke kube kubuta usubonile liphi iqala. Mina I'll pray for you. Amen. Because uNkulunkulu eqala uyalapho le ndilo. Amen. And nami ngeke ngibenzise umnikelo ngihasa umnikelo let me tell you bantu ba understand umnikelo has got the power. You cannot just Amen. you don't eat umnikelo isilonda. Amen. Umnikelo umnikelo kusokuyi-problem le burden usise iyakhwesha i-burden kini. Bese uyaqhamuka umuntu uqhamuka udla umnikelo. Uyaqhamuka umuntu weba umnikelo. Akade usomnikelo kwakuyi-burden. Ukhishwa i-burden. Amen. Automatically umuntu ofika ebe nomnikelo angawathi usomnikelo unabo kuwani unabo kuwani. Vele isimthambo. Amen. Qhubeka. Nasenente njalo-ke nitawuphila. Nati nekuthi bekwentiwa yini ukuthi isandla sakhe singesuki etikweni. Jump to verse 10 to 13. Verse 10. Ngakho-ke bavele bakwenta lokho. Bathatha tinkhomo leti Oh. Hey. bathatha tinkhomo letimunyisako letimbili. Lalela. Kwase ingoma zimunyisa letimbili. Amen. Kwase sekwakhiwe bente namagolide namagolide bebantu emnikelo as a trespass offering ezomnikelo wesono. Ngibona. Bakubefaka lapha ekhathi. Bangafaka ezobhosa bebhosa umncane bafaka khona eceleni kwemphumulo ezivelana bakubeka la eceleni. Kube Amen. Bathatha tinkhomo letimunyisako letimbili. Batibophela enqoleni. Base bafaka letikhwenyane ato esibayeni. Verse 9. Amen. Bathatha leli bhokisi lesivumelwano saSimakadze balekhweta enqoleni. So kwase lamathole aletinkomo letimbili letingakamunyi letinga letiqala ngokudala. Uyayiva letingakathathwa tatiwa talinyiswa tasetshenziswa. Amen. Wa aboshwa afakwe esibayeni lamathole. Wathatha letinkomo tahamba kwatase kwaba ngento tifaka ledosa lomphongolo wesivumelwano dosa dosa sesihliphi lesifake lomphongolo wesivumelwano. Uve kahle. So ubuyisela emuva umphongolo wesivumelwano. Amen. Qhubeka. Babophela eceleni kwalo ngesilulu semagundwane egolide nemifanekiso yemithi. Yes. Amen. Lalela kuthiwa labantu bebaba nemathumba. Bethi ningafika edolobheni naningafika la kamanzini nje so lifaka amanzini lafike labantu bakamanzini babe nemathumba Amen. bagule bafe bathi hayi eh suse sise inhlangano bafike inhlangano kanjani bafike bathule babe nemathumba bagule bafe bathi hayi asisuse sise mbabane bathi balibeke embabane bafike embabane lamafike sasafike edolobheni lakhona afike nakhona phinde babe nemathumba bagule bafe because they didn't understand ukuthi when kumele kuthini lo mphumela wesivumelwano Amen. Mele thini lomphongolo wesivumelwano? Oh Jesus. Na uqhubeka ufunza kuthiwa letinkomo letinkomo leti uyazi inkomo lenelithole inkomo lenelithole ayisuki ithole nayo. Amen. But kwatsi lokwetangoma naloko kwemabhulu kwatsi nakawenteka letinkomo leti. Nakawenteka letinkomo leti. Yes Lord. Tabuya letinkomo leti I'm telling you the truth. Tabe ngasilo uNkulunkulu wema-Israyeli but letinkomo tahamba tashiya lamathole inkomo ke nanethole ihambela la nethole ngakhona. Amen. Akwenteki question. Amen. Let me tell you kuthiwa kuthiwa lapha kwahlanganwa kwahlanganelwa babhula benta konke laba mathole kwase kuyafakwa lo mphakathi sivumelwano kwase kufakwa naleminikelo lo mnikelo wesono lo mnikelo kusibonile lo mnikelo osibente tintfo letikabi phambi kwasimakathe bahathe umphongolo wakhe bahamba nawo let me tell you the truth kuthiwa nabaqhubeka kuthiwa base balandzela kancane babakathi qhubi tathi tihambela tona sekathi bona tiyabhosa egameni likaJesu tibhosa tiyakhona tibhosa tiyakhona tibangise kuphi eBheshebeni tibangise kuphi le ka-Israyeli sathi tiyabhosa ithi mhu yabonza khona akulempokolo ezivumelwano nawuqhubeka ufunda le ndzaba kuthiwa nawuqhubeka ufunda kuthiwa after leti ngoma setifikile setifikile le setifikile le Bethshemesh haleluya haleluya kuthiwa tingoma lati sesifikele eBethshemesh tasetifika khona batibona tisaqhamuka la bebase bekhona bebalima emasimini abo emasimini aJoshua kuthiwa bebalima batibona tiqhamuka basi impela impela tingoma letingithuna tiya kuthiwa tatita tiheleza Amen. Yabona uNkulunkulu nakenta tintfo. Wawayibona inkomo lenethole ibhekele iphambane nethole layo. Zange wayibona. Ingaqhutshwa umuntu. Athiwa kwathi ingaqhutshwa umuntu. Kuthiwa bekude lebuka eceleni, bekude lebuka ngala eceleni, bekude lebuka beyithi imbili tidonsa, tihamba. Amen. Ngathi inkomo lenethole. Bese iyafutha lefuna nganyamisa. Manje asimakazi. When God asafikile kumuntu impela batawumangala ukuthi kumakhata noma kunjani you always go to church Amen. Batawumangala ukuthi kwentiwa kini kwentiwa yini kusi sonke isikhathi wena you always be there when there's work of God you always there nakunemisebenzi asimakathe ukhona konke ukhona kude lokhu konke kwentiwa ngemandla asimakathe Amen. Rakasheta kaparandoko. Rakasheta kaparaka. Make it higher for me. Yes, Lord. Arinda kasekapa. Yes, Lord. Nakuke lofuna ukwakhe. Uma simakathe akhona. Ijehova lithi babede. Kuba nema advantages. Amen. Ukubona kuphi lokho? Ukubona ku 2 Samuel chapter 6. Ukubona kuphi? Ukubona ku 2 Samuel chapter 6. You can open the Bible. 2 Samuel chapter 6, verse 11 to 12. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Kuthiwa 2 Samuel chapter 6 verse 11 to 12 kuthiwa the ark of the Lord remained in the house of Obed-Edom the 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 Gittite 3 months kuthiwa leli mpholo esivumelwano wase nasewubuyile kuthiwa base labawupopola labawupopolako ngoba base bekhona ama-Israyeli lamanye khona kulenza kuleyo simbe base bapopola benta kanti umthetho ukuthi awupopoli na ufuse epola khona awumthinto noma ngubani Amen. Sakwafa abantu ukuthi bapopola la Amen. bahlula kanjani umthetho walemphondo sivumelwano haleluya Amen. Kuthiwa wase kuthiwa ke nasewuthethe lo mphongolo wesivumelwano kuthiwa bo uza uza wathi nakahamba lahamba la Davide kuthiwa wathi na wena ungathi ngathi bengathi uyawa lo mphongolo gijima uza ufuna ukubamba kanti akafanele uthinte bafuna ashayeka phansi wafa. Wakusaba Davide lo mphongolo wathi ngeke ukhulekela kimi base uthatha bawubeka endlini ka-Obed Edom. Base wahlala for 3 months. Nakasahleli for 3 months kuthiwa Obed Edom wabusiseka. Raka setaka. Lokusho ukuthi when the presence of God is there, there are blessings. When the presence of God is there, there are blessings. There is no Ichabod. When the presence of God is there, there are blessings. Kunetibusiso nakunasimakathe. Let me read. So, 2 Samuel chapter 6, verse 11. The ark of the Lord remained in the house of Obed Edom, the Gittite, 3 months. And the Lord blessed Obed Edom and all his household. Say, and the Lord bless Living Christian Church and all who is inside. And the Lord bless Living Christian Church and all who is inside. Kuthiwa wabusiseka kulo 3 months leyahlala yona lo mphakathi ngola. Wabusiseka Obed Edom for 3 months. So labusisekile. So la nto tenteka ku-Obed Edom. So busa ti receiver. I receiver each and every day. I receiver for the next day, for the next day, for the next day. Up until Davide abone ukuthi hayi kwentekani lana. Kwentekani ku-Obed Edom because impilo yakhe seyishintshile because sekunasimakathe. When there is God, your life will change. When there is God, your life will never be the same. When there is God, there are blessings. When there is God, you are protected. When there is God, you are being blessed. Verse 12. Now it was told, but bayitshela inkosi David, King David, bayitshela saying, the Lord has blessed the house of Obed Edom. Nalamuhla let me tell you today, the Lord has blessed this church, this church. The Lord has blessed Living Christian Church. Egameni likaJesu, no one shall die here. No one shall die here by the power that raised Christ from the dead. Uthi leyawufa. No one is going to be sick in this place. Egameni likaJesu, nanamuhla uNkulunkulu noma enjalo egameni likaJesu. Let me continue to read. Kuthiwa and all that belongs to him. The Lord has blessed the house of Obed Edom and all that belongs to him because of the ark of God. That's the reason. It's because of the ark of God. That's the reason why the priest, priest Eli, afa abasacabanga laphongolo because bazothetha ingako le priest Eli bekasacabanga phongolo manje abuke le mpilo into asiphathisa ngabe phongolo esivumelwano which means the ark of God can do two things if you fail to hold it if you fail to listen to it if you fail to honor it you will die why because la lamaFilistine kuthiwa abe uphethe umphongolo wesivumelwano but lokubuhlungu kwawo kuthiwa bekagula afa leni is because bebangati is because they fail to honor God bebanga-honor this God bebangamkhonti isimakathe although umphakathi Brian bawukhona kibo but bebangabusekanga nje Obed Edom uma kuthiwa Obed Edom wabusiseka so sicaba ngabantu abangangena ekhatha ebandleni they won't be blessed up until uphathe kahle umphongolo wesivumelwano kunabantu abakhatha ebandleni ngebakhona ukubuseka ngebakhona bathole ukuthi ngabo Obed Edom why is because bahlulekile ukubona simakathe bahlulekile ukuhlonipha izwi lasimakathe bahlulekile ukubona into efuna simakathe simakathe ufuna abantu bakholwe simakathe ufuna into lenhle simakathe ufuna uthande abazalwane simakathe ufuna uphathe kahle abantu simakathe ufuna uphathe kahle libandla because bahlulekile kodwa lokho they won't be blessed but siyambona Obed Edom siyambona Obed Edom and his house nendlu yakhe kuthiwa nendlu oh Jesus uyayiva i-secret nangabe ungumholi welikhaya tawuboswa wena nendlu yakho Lokho sokusilendwe kabili. EmaFilistine awuthathe umphongolo wesivumelwano. But wona kabusisekanga athola ikhesi. Akabusisekanga kuthiwa bafa abantu. Neli is because they are not they were not worshiping the God that we are worshiping. They were not honoring. Bebangamkhonzi uSimakadze, bebangamhloniphi uSimakadze, bebangenti kahle kuSimakadze. That is why there was a curse. That is why there was a great slaughter in terms of sickness and the boys. Kuthiwa beba nama-boys bagula bafa dolobha ngedolobha. But nayi secret, Obed Edom, because Davide wasaba Davide ukuthatha lo mphumela wesivumelwano because asabona ebuza ukuthi ufike. Wawuthi awubeka lapha Obed Edom. So wahlala wahlala 3 months Obed Edom but wabusiseka. So uyeva Davide uthi Obed Edom has been blessed and his household nako konke lanako lokusho ukuthi konke wena timbuti tetalana tanza wena tingomo tetalana tanza konke loyanako kwadalana kwanza ngisho abantwana bebasibusiso It's because of the ark of God. And then, so David went and brought up the ark of God from the house of Obed Edom to the city of David by with gladness. Amen. Let me tell you today. Ichabod means the presence of God is not there. Ichabod means the presence of God is not there. Ichabod kumele ukuthi bukhona basibakaza busekho. Sibakaza kasekho kuleyo ndzawo. I declare and declare in this church there will be no Ichabod. I declare and declare in this church there will be no Ichabod. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. So the ark of God, Obed Edom was blessed. Obed Edom was blessed. Was blessed and his household. Nako konke bekukhona ekhaya kwabusiseka. So uthi when God akhona empilweni yakho nako konke kwakho utaba nako utabusiseka. Uyazi noma athi athakaza angahluleki. Angabi sasesifuna. Oh Jesus. Amen. Yes Lord. Father, naleli lakho Jehova siyalibonga esimakathe egameni likaJesu. We thank you Lord. We thank